tu m'as touché. Tu m'as pas touché? Tu m'as pas touché? Ah ben ça va, je me déclare, y a pas de problème. Bah moi j'ai ressenti, et c'est léger en dessous donc... Réplique? Ouais, t'inquiète. Et où? Hop là. Bien joué. Putain. Bien joué gros. Il lock sa tête, mais je pourrais tirer dedans. Putain, je me suis abaissé à longtemps. Tu m'as pas touché, gros. Ah,
Merci. Tu ne Tu me vois vois pas? Ouais, je le vois plus. Ok, je la vois. Wow! J'avais nettoyé tout ça là. Bouge, bouge, vite. J'en ai eu un, mais il va se faire rien. Là, j'ai mis une tête au moment qu'il passe. Passe ta tête, je l'éclate. Voilà. Hit, bien joué. On va pas toucher, on va pas toucher. À la fenêtre 2 fois. Ça me fume. À 3h30 pour te déclarer, frérot. Oh, oh, ça va, Stéphane? En plus, c'est filmé. On reçoit des billes dans la gueule, c'est sympa. Je te déclare pas, je me déclarerai pas non plus, tu vois. Mais vous fumez, monsieur. Retour au spawn. Les pics rouges. Eh, bien joué, hein. Bien joué, sinon. Putain, tu m'as niqué le doigt. C'est celui-là en plus. On est bleu ici. Oh, bleu. Putain, je t'ai eu? Non, tu m'as pas eu. Oh merde, putain. Mais faut prévenir, frérot, putain, fais chier. Non, mais en plus, je l'ai tiré par là. Ah, putain, Raphaël, le... Oh, mais qu'est-ce qu'il fait, lui? Le mec, il... Non, Ah, tu m'as pas, tu m'as pas. Tu m'as toujours pas touché. Là, tu m'as eu, c'est bon. Merci d'avoir regardé cette vidéo jusqu'au bout. N'hésitez pas à me faire part dans les commentaires de votre ressenti. Je suis preneur de tout conseil. Je vous dis à très bientôt. Sur ce, à la prochaine.